kebo langmao jesa field o phano success mana hwnkhe mo manwi no kaham khe naidi. Oro tamo tong? Obviously norok sanai oro chamus tongo, swikong tongo, brush tongo hinwi. Phiyaba success manai rok hwnkhe oro sanai, oro kolom simi tongo hinwi. Tangwi hinkhe borok oro o tei mungsa jagao focus khaiya, borok kolomno simino focus khaio. Success maya rok hwnkhe nwng jephuru o bini yagra tamo tong, debra tamo tong, naharano, naisigano, aphuruno nwng success maya wngnai. Success mana hwnkhe only focus, kolomo focus khaidi, suja khaidi. Abo haino swrwngnairokbo pori tongphurubo yagra debra tei mungsa ta naidi. Success no simi naidi, nini suja nwng tamo manwino nai.